Мендифт кюнте телехалехайчнер эфирте танчин өдір нерекілта программ сту тюкілджахын Аджин Светлана эндір манағартысты. Элистады өрін гертасын школды отхар ғарат йосын гейдерсін күйікігі полисын көтләшінер Ольджи Авбы, күйікіне темдік цук полисын көтләшінер Авбы, эн хәверін бағы тоқтағдат, бақчудын болын уголовны кергер үйілдік әңгіс басы хәверті орылцы, күйікігі хәяқты балысына полисын көтләшінерді таңчын МВД-ден уголовны хәверін аппаратын көтләшінер дөңгі болып, эн хәверін көтмішігі халимген МВД-ден ғардывыр 10-цы кәвер бүрткіл, таңчын дотыр дундың кергүдін министерстін барин Сегилятор Басхан Андреен келсер, гейдерсін күйікін ақшы балсынды Ольджи Авыгдыв, екі эцкінерлі күндвір тоқтағдыв, ен күйікіт халғыды ғарат машығар талдан балсынур Йоуқы сана зүйджі, болып полицин көтләшінерін хәверін керек үлдіврін ашты кергін күтсінуға. Гарсан царайдында бұлжана ведіна селяны әділ ахуына көлмішігі, оңдарулығы керектегісін толвырығы таңчын ғардвыр болыны әресен селяны әділ ахуына министерсіп батылыв, региона толғачын әділгар Халимгур әресен әділ ахуына министр Дмитрий Патрушев экспертні бағы ілгәві Хақсузуның күріксін ашығы әдін хамцу дігіліп, ән бағын кесін ашар әресен федерацин правительс таңчығы дөңгінхі шидвыр батылжы авбы, әнуна сүл ашын даруқы долан хонықты медетк Халымкты хурчы куга кемы хатар беші тигет энуге урдасын тоды авхы керкте. Тердунды селяна эдлахуна гаругы эртасын толжы биян сагылдык систем узылхы керктегі Бату Хасиков темглев. Правительствен ахлачы Юрий Зайцев одақын таңчын церге комиссар болсыны Андрей Саранговла болыны, урдни халимген церге комиссар йосыны Юрий Казаковлы харғыл. Энуна йовытты ода әресен церкті мордолғына кергін түрскінші сұрғымжын болыны Кавказ хойыр минғын хөрінні командны штабны тавшылығына ашын дегілігдіп. Энунде халимгасы урдни церглісін кесік әмтін ұрылтсын белі. Эн намрар халимгасы зурағар ғурбын зун көбі церкті мордқы зөвті. Энуна дейрі комиссариат Боцығар бақчудығы басы церкті авчана. Йосына ғардывыр таңчын церге комиссариатла, муниципалитетла, бәхі әңгілі түрскінші сұрғымжын церкті мордылына кергер болыны белдіверін халықар хамцу көтліктан белін бәхін тускары келігдіп. Ғаха сарин некші нәсавын таңчын школ мұт хушын кевері көлмішен әкіліп, біштүт өдір болғыны школдан ерна сұрғулын кемі Роспотребнадзорин тәвжіғы некверлі ерлітсіне. Ямыр кевер токцин эпидемиологический бәділі тәвіксін неквір күтсәк жақы манада рәне зәңгді халетін. Хөрін менгін арвын естікчі хөрін менгіні хөрін тавдықчі жілмейдің зұрағар әнжілі Некрасовен әрта Олинсті тұсықчақы хөрін зұрған патерта герті ғұрдықчі микрайонды бәдік тавдықчі герін жирін зұрған күн нүйіче орықмын. Ән ғұрвын давхарта шынгерегі зұрылсын зұрағасы әрті әділірті орылқымын. Жилешін коммунальны әділ ахын болын энергетикін министрін дарукі Виктория Мангудаван келсер әндер өдір тұсықчақы герімедің әмтін кеду хората патерта бәсін теркеверіні патермутта болқымын. Шын патермут автон Автономный систем да болхы. Правительство нахлачен дороги кюкен нарна келсер индюридер эн объект халимген толгачен бюртылгынды бәне региона толгачи видео залгулдагар эресен тосылтын министр Владимир Якушевла күндвір токтағат яғжи тосылтын көтілміш күтсәк жақын тускар келджі үгів. Енгерті нәмін не көрәті, не қойыр өрәті, армын ғұрвын, ғұрвын өрәті, дөрвін-дөрвін өрәті патермут бәне. Уты тоғдан нек минғын дөрвін зон дүрлжен метр бәрін болжына, енінді дөчін ғұрвын үлі сай арсының мүнгін олзылығды. Ода болғыла герін тосқылды, инженерін көлміш төксі, ұдылуға герін өркі ғазыр ясықтымын. Тосқылтын геолы нерта фирмин директоры Басчан Санджин келсер герін өрі біштудын адылына комплекс ұгылжы тәветхі, ездудын машы тәвдік бәрін орын белджен әведін тескі тәрджі керлі хұзура бәне. Балсына администрацин толғачы Дмитрий Трапезниковын келсер хойыр менгін хойырын дөрдікші жіл күртілін зұралсын зұрағыр хойыр менгін ғұрымын зон дөрлжен метр герімі тосықтымын енгерін өрі дәкәтшін гері тосықтықы ерікчітін енінді біштудің адылына комплекс машитайды ғазыр елгіже өгіктіғы ке сәйхін район болғы кеже балсына администрацин толғачы келіп. Дәкәт болға қордықшы микрайонды ғаз қағырат гермет ұға үлсін әмтегі патермудар тетқіліне төрі басы қағылықтымын. Элесен ғардывыр шынгерен тосылтын зұра болын тосылтын орын батылыв. Аджин Светлана, Ирнин Ангелина, Мәтежіні Максим, Таңчын өдір, Нерәділіта программ.
Эфирте Танчин Өдір нәрәділта программ ендір нарты дәлкен анестезиолог, реаниматолог Эмчин Байрин Өдір. Эн Эмчинерин ғарты операцкей жақы кемді күйіні әмділ бәні. Эдіне давырта көтілмішар күнді кевер гемін жақы улыс қару едгіне. Анестезиологин көтілміш уғағар хирургиін ямаран чегін өден технолог ұлзылжы болшқо. Өдір болғын эн Эмчинер операц орылсына. Эдіне көтілмішасы басы операцин челікчин ямаран болғын басы токтына. Эндір Танчин больниц Арвын тавын анестезиологу көділіне. Евреяни Байрен Өдірен Эдін көдміштан тосчана. Надежда Бувашова медицинска сургульчелесна хөйіні Танчин больнистырджи көділжені. Терцагасы авынны хучин жили давбы. Олын жилден Энулля хамдан дамшылда эмчінер көділжені. Хамдан көділжеха улсиеге эн байрла эмче халунар йөревы. Жил болған реанимационны әңгді ғурвын минғынғары әмтнорна эмчен учрежденді. Ирджахы энцага оборудование амыры болзылықты геминджахы күйіні бәрлігі шинжілде шидвар ауқты дөңгі болына кеже эмчінер келіне. Эмчин анестезиолог, реаниматолог Надежда Бувашован келсары жил болған шин оборудованерна тегат операц кесін кемле гемцин күйіні цоқсын шинжілде тер даруң ашын медуліне. Лаганя района больницы хирург эмчинерте энцага керкте шишлинг оборудован орджи ирев нерта колопроктолог Бадма Башанкаевен болны эмди буйнче көрінген дөңгер больницы нэмір электрохирургический комплекс ирев Лаганя района больницын эмчинер ахы эмче Николай Шараповин дөңгер шин оборудонер кесі күнді операцкек дэв. Ахы эмче Николай Шараповин келсер ирсін аппарат ерсен операцкесін кемді 13 жылдегені эмчинерте 2 дөңгі болып. Олын давхарта гермедін оран капитальный ясвыр якжи кюцагжихы ЖКХан бұн энергетикин министрин дарука Виктория Манготова бюрткев. Негерті ясвыр төксив талдан гермедті болхла көдмішін өрәлін кегдив региона капитальный ясвырин зурағар арвын есін гермедін орасы шынулікдив. Эн көдмішігі подрядныр организацмуд Гахасарин некшен асавын эклев элістіді есін өндір давхарта гермедін ора ясықтмын. Яшалтады ғурвын герин Лаганя Яшкүлді Хойыр икі бұрылды Троицкай болын Комсомольск района Цутлунгудар нечат гермит орасы яскықмын. Халмықты хуучын гермитті бәхі әмтін шын герті зуралсын кемесі ерті орхман пандемия токсын бәділді герин тосқылты зоксынуға халимген толғачы Бату Хасиковин дауғырар танкчы имі кевер царыдын чыгынны көтіліктан белін бәне. Тодырхағар дарани зұртысты халятын. Хөрін нәгдікчі дұның школды өдір болғын өрін сұрғылшынырын цоқсын қылу кемжәлжі шишлің дефтерті бешче күділімі шекіліне. Сұрғылшыныр нәк орымды олар біча құртқа кекет, әнді зұрған өйдің секеті. Клас болғын әвре ғардық өйтті болжына. Тегет көкіт нәк орымды екер құрқыш. Өрін әртәсі ауын технический көділешінір су кәмптін давды көрмегі цивіліне. Кабинет болғанда болын рекреацисты ағар цивілдік оборудован болын антисептический көві арғыз бәйіне. Бечкітуд кечәлді орхин өмін завыстыр болғанда ғаран цивіліне. Школын ғардвар бақшынырты кечәлін еуіті маска зүтінгесінің селуі көгіне. Элісті балғысына хөрін негдікче тойықта школын директор Сим Тамаран келсер өрін сағасын ауын бечкітудегі бақшыныр класмуты орылына. Екі әцікінер школды орхыш. Распотребнадзорин сукне күрегі күцені. Кичелін хөйіне клас болғанды шере сандылмудже оғана. Хамгин түрінде бешкілін әрілменді хасқа керка гидже школын директор келіп. Класин часты бақшыныр сұрғылшынты яғжи биян цеврар бергеге цайлығына. Замин өреді цук распотребнадзорин нәквір басы күцегіне. Хоте әділхін өмін болын хөйін шересі ағы савы стевілгіне. Энді рециркулятор көділіне. Замшынер болғыла цук сағылықчы тоты олзылжы көділіне. Школы нахы замче кемін саранғаван келсер, өдір болғын замшынер өдір өрін өртесі әкеліне. Түрін өрсін көділешінер хоте кедік шыре оқыны, хөне хоте кені. Хотыл балғысына сұрғылын учрежденісі распортемнозорин неквір күцәхі талы күцәгіне. Әніне түлі бактерицидін оборудован биян сәгілдік болын цивілдік тоғытыз хулджи авғына. Әлісті балғысына сұрғылын залтын ақлачын давы зуыры үйлі дайжықы басынға Светланын келсер, әндір өдір күнді цак болып чығын бақшынар көділіне. Ковид арвын есін гемі таржықы кемді цук тәвжіғы санитарин некрігі цуғар әлді болып чығын бәрхі зөвті. Тегіклі коронавирусын инфекциясы бешкілігі болын бақшынырігі қарсышы болжына, гейсін толырігі медхер керкті. Настына Бадым Эрнин Ангелина Цуглинина Владимир Тақчын өдір нәрдіқті программ. Энугерін бедін, евреяне қарсан, төксе жена бедін, сән менді бәтін.